Halo teman-teman, di video kali ini aku bakal nunjukin ke kalian slime collection aku. Slime collection aku ini nggak terlalu banyak, ya cuman 4-5an lah. Yang pertama ada Blue Ocean, Grape, Neon, Mochi Slime, Choco Slime, dan hanya itu saja. Aslinya aku punya banyak lagi sih, tapi itu udah cair ya, atau udah nggak bunyi gitu. Oke, langsung aja kita mulai. Yang pertama aku buka yang Blue Ocean dulu ya. Blue Ocean ini warnanya ini terang banget, stretchy, not sticky. Enak banget. Terus aku punya grape. Grape ini nggak terlalu enak sih, tapi nggak apa-apa. Sticky juga. Oh my god. Yang di slime collection aku yang nggak sticky itu hanya beberapa, paling 1-2an lah. Terus aku punya Choco Slime. Ini sticky banget. Aku punya mochi, enak, stretchy. Terus aku punya neon. Ini ada tulisan neon gitu. Terus aku punya neon, tapi neon ini bunyi. Ini juga stretchy banget, nggak banget sih ya, pokoknya enak kalau di stretchy. Oke, thanks for watching. Jangan lupa like, subscribe, komen kalian mau apa, dan jangan lupa di share ya. Dadah.